2018 сыл сэтинньи ый ахсыс күнүгэр Олоҥхо уонна хомус декадатыгар аналлаах Олоҥхолоох айан норуот уус-уран айымньытын олоҥхону сөргүтүү бырайыагынан сарсыарда 9 чаастан Сунтаар култууратын уонна духуобунай сайдыы салаатын тимир атахтаах көлөтүнэн Бүлүүчээҥҥэ айаннаатыбыт. Хордоҕой сиригэр үктэнээт даҕаны бэрт түргэнник нэһилиэк хабайар хаба ортотугар турар култуура киинин иннигэр хорос гына түстүбүт. Ыалдьытымсах, эйэҕэс, култуура үлэһиттэрэ куруук буоларын курдук үүттээх, итии чэйдээх, остуол хотойорунан аһылыктаах үөрэ-көтө көрүстүлэр. Сып-сап чэйдээн, итии киллэрэ охсон баран араас таһымнаах олоҥхо күрэҕин кыттыылааҕа уонна 2016 сыллаахха өрөспүүбүлүкэҕэ бастыҥ олоҥхоһут аатын ылбыт эдэр олоҥхону толорооччу Александра Яковлева Иван Алексеев Хатан Эрбиэ бухатыыр олоҥхотун уонна хомусчут, тойуксут, уһуйааччы, олоҥхону толорооччу Туяра Алексеева Платон Алексеевич Ойуунускай Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардан иһитиннэрдилэр. Кылыгырыы көтөр кылыһахтарын оонньотон тойук туойан доллоһуттулар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күммүт үмүтүн тугар үчүгэйгэ туойдаҕым буолуохтун саргылаахай күммүт салаллыбытын тугар сакалы дьалайан алҕатаҕым буоллун ой дьоллоох олоххутун томторго туойабыан төлөкөлөөх олоххутун түскэ туойабын өрөгөйгүт үрдэтиэн айхалгыат аргыстаыстун үс үйэ туххарга үүнэ үрдү туруҥҥутуой түөрт үйэ туххарга төлөкөлөрдөөх буолуҥҥутуой биэс үйэ Тухарга биирэтэ сылдьыҥҥытай, алта үйэ туххарга алгыстардаах буолуҥҥутой, сэттэ үйэ тухарга тэҥҥэ сылдьыҥҥытай, аҕыс үйэ туххарга Ахтыллар буолуҥҥутуой тоҕус үйэ тухары туругура туойулла туруҥҥутуой. Ойон тэбэн кыҥка кыҥка эрдэхпит кыҥка кыҥка эрдэхпиэт кыҥка кыҥка кэлиҥ эрэ кыҥка кыҥка кииттэрим кыҥка кыҥка кэлиҥ эрэ кыҥка кыҥка күтүөттэрим кыҥка кыҥка кырдал сиргэ кыҥка кыҥка хоҥкунаан кыҥка кыҥка Кыталыкты кыҥка-кыҥка кыҥтанаан кыҥка-кыҥка бүгүн өлөр кыҥка-кыҥка күннэргэ кыҥка-кыҥка үҥкүүлүөҕүҥ кыҥка-кыҥка аһыаҕыҥ кыҥка-кыҥка оҕо дьоннор кыҥка-кыҥка оонньоон күлэн кыҥка-кыҥка кэлэр сайын кыҥка-кыҥка Үтүөкэнин һыҥка-һыҥка, мустан туран һыҥка-һыҥка, ойон тэбэн һыҥка-һыҥка, астылар һыҥка-һыҥка, астылар. Бу айан биир сүрүн сыалынан ытык кырдьаҕас кэпсээнэ диэн аҕыһуонтан үөһэ саастаах кырдьаҕастары кытта көрсүһэн, өбүгэлэрбит хас эмэ үйэни уҥуордаан илдьэ кэлбит үгэстэрин, сиэрдэрин-туомнарын, ырыаларын-тойуктарын интэриэһинэй дьоннор тустарынан кэпсииллэрин видеоҕа устан фондаҕа хаалларыы буолар. Үрэҕин ботуом каннар буланнар балаканнан олорон халыҥ хараҥа тыатын хара буорун анныттан арахынай өҥнөрдөөх аламастаһын арыйбытын атыгар күндү буорун анныттан күлүмүрдэс өҥнөрдөөх күн күлүмүрдэс өҥнөр улунучча омугар орой айхал эҕэрдэ. Контагорова Марфа Николаевна саха саргыта түмсүү салайааччытын балаҕаныгар 13 киһи мустубут. Балаҕаҥҥа көмүлүөк оһоҕо дьон мустубутуттан үөрбүт курдук таһыгырыччы умайан сылааһынан сыдьаайан ыҥыра угуйа турар. Киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллэн, ыллыах-туойуох курдук балаҕан хаһаайката оһоҕун арыылаах алаадьыннан айах тутан, үрүҥ сылгы сиэлинэн сыт таһааран, сиэри-туому толорон көрсүһүүбүт саҕаланна. Ыһыктаабытым. Ол эр киһи үлэтин үлэлии сылдьыбытым бу ырыа-тойук диэни букатын билбэтэх киһибин. Оҕунан баран бу ити кырдьаҕас эмээхсин били хоту дойдулар ити ыллыыллара эбит дии доҕоор дии санааммын мин биир туоҕу айбытым. Били сэрии сылыгар хайдах олох этэй Ону ол туһунан били кыратык аҕыйах тыллаах хоһоонноохпун. Сэрии сылыгар киһи аттыктаан өлүүтэ боруоста били уот кураан, сэрии бу олох тугу даҕаны үүннэрбэт үрэх хатахан оттуугут. Ол Хотон хотононно тутуохтааххын били үөһүлэргэр, холкуос үөһүтүгэр уонна оҕотон үлэтигэр үрдүн кэрдиитэ иэдийэ үлэтэ мин үлэ. Ол үрдүн ол иэдийэтин мин кэрдэбин, эр дьоннор өһүөтүн маҕанатын о кэрдэннэр хотон тутан киирэбит, били оттоон бараммыт. Һэрииһилигэр улаханна да от үүммэт. Букатын эбэҕэ биир бугултуурбут үһү диэн буолар. Дьэ онон хайдах үһүн иитиэхтэрэй доо. Хаас буоллаҕына хойут хойукку бириэмэҕэ били сылга хатарытыгар сылдьар буоллаҕым мин кыһын. Онно Дайыла Паһылай диэн киһи сэттэ борооскону үүрэн үрэххэ таһаарда. Доҕор борооскода ньирэйдэр буоллаҕа дии. Ыраах баҕайы аҕыс көстөөх сиргэ бу үүрэн таһаарааһын сүрдээх буолта кытаанах олох буолбат доҕоттоор. Кыс ортото. Бу быытыкаан сүөһүлэри айаҕын көҥөөн онно үүрэн таһаара уонна оттон сүөһү үрэххэ турар буоллаҕа дии баар буо. Ити кэлин сылгы олордохпуна ол үүрэн илдьибитин көрбүтүм, көрбүппүт биһиги. Уонна үрэххэ били сылгы аһатаргар буоллаҕына Сэрии ол үлэтэ ол кэннэ эҥинэ аһара куһаҕана улах этэ. Холкуостаахха бу үлэһиккэ ас таҥас түҥэтии диэн уох бурдуга таҕа биэрэллэр уонна киилэниэҥин. Онно буоллаҕына туох икки буола сылга хатабыт. Хонтоҕоро Маарыйа диэнни. Онтон биирбит Бурдуктар да барар, били бурдугун атаҕын биир көстөөх, балтараа көстөөх сиргэ кууруналаах пиэрмэ олоро сиригэр баран бурдук били тардан хикийэн кэлэр. Биһиги хуурунабыт суох буол. Биирдии киһи үлэһит хуурунатын таһаардаҕына дьиэҥ хабыллар буолар хаалынньаҥы диэн кэргэнэ. Онон таһаарбаппыт били пиэрмэҕэ ыал олорор, онно баран тардар. Мин буола сылгыга сылдьабын, сылгыбын аһатан кэлэбин. Киһим буола бурдугун тардан дьэ ол кэлэн туохтуур, лэппиэскэ оҥостон дьэ онон хонуохтаахпыт. Итинник кытаанах усулуобуйаҕа арыы диэн суох, үүт диэн суох. Ол дьэ баар оччо. Суох буоллаҕына бурдугуҥ суох буоллаҕына дьамалыйаҕын. Оннукка сылдьаммыт үлэлээбиппит биһиги. Кытаанах олох этэ да, таах даҕаны ол сэрии кэннигинэ букатын били алдьаммыт кээһэнии прямо нолуоктан нолуок ынах нолуога ынах арыыта этэ онтугар бара турар. Биирдии ынахха 16-лыы киилэ арыыны төлүүгүн. Уонна буоллаҕына эт 32 киилэни сыл аайы төлүүгүн, эбэһээт кэлэр, онтун туох даҕаны мэһэйэ таһайа суох оһох нолуога диэн баар, ону төлүүгүн, холустуо нолуога диэн баар, ону төлүөхтааххын. Биһиги кэппиэйкэни өлөрбөккө сылдьабыт, отой хантан даҕаны кэппиэйкэни булбаккын. Ону буоллаҕына били үлэһит буоллаҕа буола миэнин холустуойагын нолуокпун били холкуоста төлүүллэрэ буолуо, ону били төлөөбөтөҕүн хаайыыга барар. Ону биир кыыс холустуон нолуога төлөөбөтөҕөр хаайыыга баран өлбүтэ. Уонна холкуос бэрэссэдээтэлэ өтөхпүт отун били оттуур буоллахпыт, олорор өтөхпүтүн дьон бука бары, холкуостаах бары. Ону буоллаҕына бу өтөххүт отун иһиэҥ диэбитэ бу бэрэссэдээтэл Күрүүкэп диэн киһи. Ол ол ону ыскайдаатын бу государство отун ыскайдаатын диэн ол ол киһини хаайыыга барбыттар, ол киһи төннүбэтэҕэ. Хаайыыга барбыт киһи төннүбэт. Дьыкытаана олоххо олорон кэлбит дьоннорбут биһиги. Оннук дьоннор оттон аҕыйах киһи үксэ өлөн 93 сааспар сылдьабын мин. Күүлэйэбэ Марфа диэммин, Бэйбириэт кыыһабын. Күүлэйэ Мэхээлэ диэн сахатын аата Бэйбириэт. Ол кыыһабын бу отдон 93 сааспын туолан, бу ахынньыга туолан тоҕуһуом сүөппэр киириэхтаахпын аҥа дьылта. Вот. Дьэ итинник үлэлээн-хамнаан тиийэн кэлэн оттон билигин пенсия ылан билигин үчүгэй дэлэгэй олоххо. Бу дьон Ыллыы сатыыбын. Дьон үлэлиэхтээх буоллаҕа дии хайа. Үлэлииллэрэ да буолуо, үөһүн иһэҥҥэстилэр. Былыргы курдук холкуостаах буолла. Ити эбэҕэ үс фермэ турар этэ дии. Биһиги буолла онно от тиэйэбит, уу баһабыт, кыһын кыһын тымныыга эр киһи үлэтин толороҕун онно ол биирэ ыанньык фермэтэ, биирэ хубай үө фермэтэ, биирэ туох борооску борооску ол Ыстапаанна олорбуттара Дайыла Ыстапаан диэн бэйэлэрэ отура диэнэллэр эгинэтэ ол биһиги ол ыанньыкка уонна ол хубай үөгэн тиэйэр этибит дьэ үлэ доҕор кэлэн бараҥҥын Атын кыайан булгуллубакка ытыыһаҕын, били хомуутун кыайан ыпсыбакка. Дьэ дьаабы кытаанах улаата доҕор. Дьэ бэйэтэ айбыт ырыата. Оннукка оннукка үлэлээн тиийэн кэлэн баран дьэ билигин пенсияҕа сынньалаҥҥа олоробун үчүгэй. Тоҕуһун үс сааспын туоламмын тоҕуһум түөппэр киирээри сылдьабын. Дьэ айбыт ырыаҕын ыллаа. Туох бэйэҥ айбыт ырыаҕын ханна истибиккиний Ити хоту дойдулар ити ыллыылар эбитэ ити эмээхиттэр иистэн олорон эҥин диэн бу ити көрдүм тэлэбиисэргэ бэбэ доҕор ити ыллыахха да хайдаҕа эбитэ буолла диэммин хуруйбаппын эҥин көрбөппүн даҕаны хуруйбаппын даҕаны бэйэм төйбөбөр хаалааммын Һэрии сылларыгар хайдаҕа этэ диэн ону туохтааммын били ыйыттахтарына ол били хоһооммун ааҕан биэрэбин. Ону от ааҕабын да? Ааҕан. Ылла. Сэрии уот кураан сылларга Аһыахха ас суоҕа, таҥныахха таҥас суоҕа, Аччыктаан хоргуйан өлүүнү сүтүүнү көрбүтүм. Аччыктаан хоргуйан өлбөтөҕүм, Кытаанах Тулуру көсүбүтүм, кытаанах тулуру көсүбүтүм, эр дьоммут барыта уоттаах сэриигэ бараннар, сэриилэһэ кыргыһа сылдьаллар. Сорохтор үгүстэрэ сэриигэ өлбүттэрэ, сүппүттэрэ. Оҕо-дьахтар, оҕонньор тыылга хааланнар, аччыктаан, хоргуйан өлбүттэрэ. Кытаанах тулууру көспүтүм, Кытаанах олоҕу олорон ааспытым, бу маннык ыар сыллары ама ким умнуоҕай? Мин төбөбөр олорон хаалбыттан саныырбын өйдүүрбүн Өйдүүрбүн, кэпсиибин, кытаанах тулууру көспүтүм, кытаанах олоҕу олорон ааспытым, олорон ааспытым. Дьөгүөрө Катерина Баһылаевна диэммин аҕам эдьиийгэр иитиллибитим. Тоҕостоҕоломмут, оттон биир оҕо хаалбыта, Дьөгүөрөп Виктор Баһылаевич диэн ойун кыырдан хаалларбыта. Ол оҕо баран учуутал этэ, дириэктэр этэ, Сунтаарга олорбута. Ол гынан баран баран Иилмэҥҥэ өлбүт, сүтэн хаалбыта. Ону соҕотоҕу буола буолан ийэм хаатар уолум киһи көрөр сиригэр өлбөт, миигин туһаныа диэн диэхтиир этэ. Миэхэ ол ииппит кыыһыгар олорон 94-үгэр өлбүтэ. Ол убайым Виктор Баһылаевич үс оҕоломмута, баарын икки оҕото өлбүтэ, барбытын кэннэ бииргэ туох да оҕолор. Уонна биһиги кыра эрдэхпитинэ наһаа эрэйдээхтик үлэлээн-хамнаан олорбуппут. Көстөөх-хиттэн оҕо-саҕана эргийэ үөрэммитим. Оҕолорбор уурайан хаалбыттара. Убайым баарына ол оскуола дириэктэрэ буолан отличник этим. Оттон ол кинигэбин итиннэ ойуурга мас анды быраҕан барабын, хараҕа атыйан баран ол хаҕана хүбэчиэгин суох оруоҕаахпаккын. Кэлэн кыратык оһоххун да ырааҕа түһэбин. Ол сэттис кылааһынан бүтэрэн баран торговля үлэтигэр үлэлээтим. Уонна үксүн уопсайынан бодоччуот үлэтигэр, харчы үлэтигэр үлэлээтим. 40 сыл. Уонна ити олоҥхону буоллаҕынан мин дьоннорум бары лыыккыттар олоҥхоһуттар. Миигиттэн аҕам, убайым, быраатым олоҥхолуур этэ. Быраатым биһиэхэ олорон олоҥхолуур, ону утуйа сытан ноо диир утуйа хаалан барар. Онон били кыратык били Оттон туохтуом этэ бииргэ олоохтор буоллар ол үөрэлиэм этэ. Дьэ былыргы дьыл былдьаһыктаах бындаатыгар урукку дьыл охсуһуулаах уоттаатыгар үс саҕа үөскүү илигинэ түөрт саҕа төрүү илигинэ олоҥхо ити таһаҕалана. Уо диэки олорор киһи улар хаҕа буолан көстөр, хаҥас диэки олорор киһи хараҥаччы хаҕа буолан көстөр. Оттон дьэ били абааһылар бо-бойо-бойо-ко ити таһаҕалалар ылды. Иэдээнэкпин, куудаанакпын, нииликпин, таһылыкпын, эрэй да эрэй, аһаабатаҕым даҕаны аҕыһыктар хоннулар, Топпотоҕум даҕаны тоҕуһуктур хоннулар эдьиийдэтэр эдьиийим эттэрик оҕотуну элиэхтэн кулуйду буруолааҕы булбакка моҕолдьуйа сатаатым үөлэстээҕи көрдөммүн өҥөлдьүйэ сатаатым Һэтээкэ буойака, һэтээкэ буойака. Дьэ итиннэ персонажтар кэллэр элбэх араастаах. Уонна ото бэйэм кыратыгын күүтүлэтэбин, кыратык туойабын, кыра аҕыйах тылы туойабын. Ыаддьабын билигин күөмэй куһаҕан. Дьэ төрүт дьоммут кэлон хотун ордук санаан олороммут Көрсүбүт үөритигэр көрбүтүн көрдөрө түһүөҕүҥ. Олохпут устунан эдэр ыччаппытыгар Хорсун үлэннэн үлүйэн үтүө маны дьон буоллуннар. Орой буоллун, тоску буоллун. Дьоллоох соргулаах буолаххытыгар баҕарар баҕабын этэбиэн Туругурэнэри түкөмүс чыычааҕым Түннүк бэрэлэҥниир, сибэкки, сибэкки, чэлгийэн үүнэн ис, Сталин аатынан бэлэхтэн ыытыам. Туругуругосас, туругуренери, Унсугалы туараңыт, олоҥхону доҕоттор, олохтур уолаттар, Улуһун үчүгэй, кэрэхсэммит биһиги, кэпсэл-ипсэл оҥостуохпут, эдэр эдэр эрдэххэ, Эттимнэрдээх эрдэххэ этэр тыынар этибит, сааһыран бараммыт, халларахтан эрдэхпит, былыргыны бырахпат, олус олус үчүгэй, кэнникини даҕаны кэрэхсиргит үчүгэй, баһыба бастыгын эһиэхэ ааныбын үлэ үчүгэйин эһиэхэ баҕарабын дьоллоох буолуҥ дьоллоох буолуҥ. Малтырдаабылларбын саха кыһын таптыбын маадьаллахтан да турдарбын барылаччы сыллыбын үчүгэй үчүгэй көлүммэр үөрэн көтөн тиийбиппин Өлөксөй уола Өндүүрэй өлөрө сыһан таҕыста кэрэхсэбиллээх кэтэриспэр кэпсэтэри кирбиппин Кирилэ уола Киргиэлэй кэтэххэ биэрэн саһарда Аналлах барааныска бараралдьыйа кирбиппин уола дьарай алдьата сыһан таҕыста Сырым миэнэ табыллыбата сынньылларым үксээтэ онон бука доҕоттор биири кытта билсиһиҥ. 1929 сыллаахха төрөөбүтүм муус устар уоныгар. Ото дьадьаҥы кэргэттэн төрөөн ото урут кыра кыра эрдэхпиттэн ото бу сэрии буолан холкуос үлэтигэр мөккүллүбүтүм инньэ дьоҕус диэн үрэҕинэн мантан уон көстөөх сиринэн эҥин ыта сылдьаммын убай үөһүгэ үлэлээн оттоон хотон өрөмүөнүгэр сылдьан эр киһи үлэтин дьэ барытын толорор этибит. Ото билигин бу сааһыран кырдьаммыт дьиэ дьиэҕэ олоробут бу. Сэрии саҕана ото дьэ 12-лээхпиттэн холкуоска үлэлээбитим. Ол үлэлээн бараммын отой манна хонтуора умайан оттуон эрэ сыллаахтан ыстаастаахпын. Онон мин итиннэ олус баттана сылдьабын дии саныыбын. Ону ким даҕаны отол бу тэрилтэлэрин учуоттаабаттар, үлэлээбитим ото биллэр бе киһи бары билэр. Бу Мааппа да билэрэ буолуо. Кинилэрдиин үрэххэ ол дьоҕус тэһиргэ уон көстөөх сиргэ таххан үлэлиир этибит. Тоҕуһуона буолара наһаа. Онон бу алтыан эрэ сылтан ыстаастанаммын оҕо үөрэттэрээри кэлбитим, онтон эрэ үлэлээбит курдукпун. 15 оҕолоохпун уопсайа. Хатамматахтыын, хатаммыттыын, онтон 13 этэ, онтон бу отуртааҕыта, икки сыллааҕыта ду биир уолум эмиэ суох буолбут. Билигин 12 оҕолоохпун. Барыыллар. Ото дьэ кыратык дьуо курдааччыбын, ханна атыһыргээҥин мантан кимиэхэ худдьукаарка таҕыстахпына ото этээччибин манна бэйэм туохпар этээччибин хунтаарга киирдэхпинэ хаһан да эппэт этим. Ити быйыл сайын этэммин ол бархан этээччи аатын ылбытым. Ону мээнэ ону маны ол ыллыан ырыанан билбэппин үөрэҕим суох. Ол оскуоланы хабан тураммын аҕабын сысса сылдьаммын тыаласпытым, хайаабытым оһуйдьаммын эһэрии буолан үөрэхтиэн мэлигир иккис кылаас эрэ бүтэрбитим. Онон суругу да кыайан аахпаппын, ырыаны да сатаан үөрэппэппин диэххэ сөп. Сэрии саҕанааҕы туох чэ дэгэрэҥ ырыа диэххэ Сээдьэгэ сээдьэгэ сэгэртэйим, сээдьэгэ сээдьэгэ лэҥэнтэйим, сээдьэгэ сээдьэгэ аккын минньэн, сээдьэгэ сээдьэгэ аҥынаһан, Сээдьэгэ сээдьэгэ айанныргын, сээдьэгэ сээдьэгэ атаарабын. Сээдьэгэ сээдьэгэ сэгэртэйим, сээдьэгэ сээдьэгэ лэҥиэнтэйим, сээдьэгэ сээдьэгэ сэбиэтиһэн, сээдьэгэ сээдьэгэ сэриилэһиэҥ. Сээдьэгэ сээдьэгэ кыайан хотон, сээдьэгэ сээдьэгэ уордьан медал, сээдьэгэ сээдьэгэ анньынаҥҥын, сээдьэгэ сээдьэгэ эркиллиэҕиҥ. Уот туох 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 онон киэһэ эрдэттэн утуй биэс эҥин диэки тууйа Уонна ылайта эрэ да төрө. Ол иһин ол иһин тура хайамууһу тыахтара дьэ кэпсээннэрэ онно киирэр онно таабырыннаһаллар онно олоҥхолоһоллор ото олоҥхоһут диэн мин биири да көрбөтөҕүм истибэтэҕим даҕаны ону бэйэм дьоммун кытта эҥэ таабырыннаһар эрэ буоллаҕым уонна Ханнык таабырыннары холобуран билэҕин онтук буоллаҕынан ити былыргы дьонуҥ таабырыны аны туран олоххо баарынан таабырыннулар олох атыны буота билим мин бэйэм Ээ, буоламмын тугутаҕын төбөбөр хаалларбатахпын. Ханнык таабырыннар бааллар? Күттүгү сылдьаммын атыыр оҕус буолан хассаммын киһини бары хотор этим, ол иһин төбөм тугута тохтообот буолбут. Наоборот, улахан төбөлөөх дьоннор кыайаллар диэн этэ. Ол аата өйдөөх буол. Өйдөөх була өйдөөх этэ оруйана Умнубаммын онон. Били оскуола аһырдахпына хоһоон биэрдэхтэринэн үс сылынан биирдэ үөрэтэн бүтээччим. Оҕунан баунтун хаһан да умнубат. Һэ буот оччоон умнубатах туоҕаҥ эрэ баар буолуох. Онтон умнуллубуппа били кэлэ. Хаһан да умнуллубатан онтум үс сыл үөрэппит туоҕа. Тоҕо остуол олоҥхоһут буолаллар диэн дьоннор памяттаах буоланнар олоҥхоһут буолаллар. Истибиттэрин Кыыска түһэрбэт дьоннор бааллар. Буот буот Оннук олон туохтааннар это эбэн хабан да бэйэлэрэ ол туохтуулар олоҥхолууллар ону биһиги буолламынан билбэппит истибэтэхпит аны туран пиипериэккэ олоҥхоҥ да тойугуҥ даҕаны барыта бобуллаан албыт тирдэрэ. Динан оннук этиллибэт Онон өсө сорохтор эһэмэлэммит эҥин буолуохтаахтар дии. Манна Кыайыы күнүгэр райкомтан таххан биир киһи таххан манна ойууну кыырдарбыт үһү көрөөрү хайаары онтугар ото ол киһиҥ үлэтиттэн кытта ысыллыбыт. О ханнык ойууну? Манна Дэдэк ойуун диэн баара ол кыырдарбыт. Дэдэк ойуун. О Дэдэк ойуун диэн хойут өлбүтэ доо киһи? Хойуту, хойуту өлбүтэ. Эдэрэ мээхиннэммитэ, ҥиннээбитэ. Оҕолор бааллар дуу? Хомтаарга баар буолуохтаах оҕото. Кыыстаах этэ. Уола өлбүт буолуохтаах, кыыһа баар буолуохтаах. Туохха? Диспансерга үлэлиир этэ ол кыыс. Ол буолла бу бу Дэдэкэ ол ол ойуун ойууннаан кэнники биле ойууннар боппуттарын кэннэ хайдах этэй маннык киһи киһи курдук туһаммыта туора дьээбэлэрдээх маннык туорбаар Кыайыы күнүгэр ойуулнаах буоллам кыайыы күнүгэр быычыкабын буллаан. Оны билбэппин. Ол истэҕин эрэ бар. Истэҕин эрэ бар. Оннук. Сирэн күөхсэргэрүү тэтире үүнэн Уонна биир эмит Аатар ырыаҕа буоллаанан иһиэҕи ырыаҕа үөрэппэттэр. Били ньуул кылаастан учууталлаабыт учууталбыт ырыаны билбэт бэйэтэ даҕаны. Онон ырыаҕа үөрэммэтэх дьоммут. Урут оскуолаҕа ол ыһыллыыллар, үөрэтэллэр. Онто хантан аны туран музыкаҕа эмиэ ыһыаным суох. баар. Отон истэн хаалбыт иһин тугум да суох да холобур урутtu тойуксуттартан хаама үчүгэй тойуксуттар имманна кимнээх бааллар этэй? Бүлүчээн иһин тойуксуттар. Үчүгэй билеттаабыппын. Тойугу кини холобур туох кэнниттэн хери кэнниттэн имманна иһин тойугу туойбаттар иһин этэ да? Оҕо хадьыттар бааллар. Оҕо хадьыттар хойут оҕо хадьыт буолтар биин уонна та Ким Митрей оҕонньор эҥин Оһуохайдьыт тойуксут ата. Ханна Миитэрэй диэн Дмитрий Егорович диэн. Урут кырдьаҕастар үҥкүүһүттэрэ элбэхтэр буоллаада. Онто билигин уох буолан билигин үҥкүү бүттэ. Манна үҥкүүлэбэппит билигин. Бэйэм туох оһуохайдыгын да? Аа, оһуох да. Бүлүкөҕө көттөҕүнэ көптөҕөр күйэрдиэбикэ дылы биирэмэ аҕыйах көпүлүөтэ этээччибин уонна кырдьаҕастар оҥороллор эмэгэттээх эм буолаллар кырдьаҕастарын ол эмэгэттэрин били оһоххо хырыла арыыннан ууйан отон отожа алгыыллар уонна туохтарын баай байанайтан көрдөһөллөр бу. Оны bunun ол эмегеттен ханна дьаһыдьаллар бэйэлэр уктаһыдьаллар. Олох киһиэхэ бэй көрдөрбөттөр ыраах уу бэйэлэр туспуур сылдьаллар. Мас эмэгет буолар. Онолар ыннан уунахтуу уунахтуу уураҥаһаллар. Былыргы буолуо. Былыргы. Баҕар билигин онну туһаналлара буолуо. Урукку дьонноруттан. Буолуо. Билигин суох. Ото бу уонча сүүрбэччэ сыллааты булу Баһылай Бөтүрүөп туһанар этэ оннук. Оннук мин көрбөтөҕүм онон оннук кынааччыбын диир этэ. Билигин бар да кини. Оох онтун буо. Ити сүүрбэччэ сыллаата диин да. Онтон болна ханна гыммытын иин ким да билбэт. Туох да билбэт. Батын оны өссө туох баар эти холобур буолна булахан булду бултаатахтарына иин хайдах туугуналлар иинэ битет. Бултаан кэллэҕинэ эмэгэтин эмиэ ууйар отор туохтуур. Киһиэхэ көрдөрбөтө бэйэтэ туспа оҕотоҕо. Барын бэйэтэ Эн бэйэҥ бултааччыгын да? Булка такаан Да, урутта харат билигин. От онно тугу тутуһар этигини холобур. Онно тугу тутуһар этигини ол булка тахсарга. Вот мен улаганнык тутуспаппын. Олохтун да этигинде. Билигин наган хираатабын билигин наган. Хирге тагыстакын эбэ хираата. О оттогонду хинне просто манны хэкэ ура. Это Ох, холобур кулуһун оттогон ойурга өрдерге. Бир оттогон. Холобур ити ким эдьиэй дуорагын били оһоҕотуннар бакка эрэ бил маннык кынааччы. Маннык туохханар алаадьы уонна маннык күн курдук били маннык ууртаттара уонна уонна үрдүөр буолна маннык томточчу буолна. Өрүскэ иҥҥэ бардыгар онно куудара быһылаах бутта кини оннук кыннара. Уонна туохха биле туохха те биле кэлин оннук били уопсайынан хорох туохтарын оннуга обычай тутуһумаҥ диэн туту алгыллар этэллэр бар. Буотканы кутумаҥ эҥин диэн этэллэр ди. Чэ бу төрүт олоҥхобутун кэпсии бу дьоннор уруйан кэлбиттэр олус үчүгэй. Биһиги уруккунаһанаан эдэр ааспыты истиэппитин өйдөөн кэллибит. Билэр билбэт элбэх. Билигин олоҥхо манна хаһан да буолбат. Кыраһый диэн мин истэр этим төрүт дьоннорум лыккыттар, ол бар олоҥхоһуттар этэ, онно истэрим. Ол билигин аҕыйах тылы өйдүүбүн, оттон өйдөөбөппүн бу. Ол билигин ити хөргүтүү уруккуну билиҥҥи дьоҥҥо тиэрдиэдэр ыччакка тиэрдиэгин наһаа үчүгэй. Инникитин даҕаны итинник туохтаан киэҥ сирдэргэ тарҕаппатарбыт даҕаны оройуон иһигэр олорооччулары санатан, өйдөтөн кэпсиир, ипсиир үчүгэй. Олоҥхо дьиэтин оҕолоро Уһун солу кэрэйбэккэ Хордоҕойум хочотугар Районнатан кэлэннэр Кырдьаҕастыр көлүөнэҕэ Сэргэх ситии оҥорон Үтүө олохтонон, Уһун үйэни олохтонон, Уруй айхал боллуной, Уруй айхал боллуной. Ханна баҕарар үрдүк биэрэктээх ири хордоҕой дьэ бу өрүс хордоҕой эҥин диэн ааттыыллар. Онтон манна дебели олохсуйалларын ааны да хордоҕой диэн ааттаах. Ото тоҕо Бүлүүчээн диэн ааттаах? Бүлүүчээн диэн Бүлүүчээн үрэҕэ баар. Ити уруккуттан тоҥустар ахтарыттан Бүлүүчээн диэн чээн диэн тылтан. Онон Бүлүүчээн диэн. Онтон уже Бүлүү өрүһүн кытта ааттанар. Уопсайынан бу былыргы үгэс өргүтүллэн эрэрэ олох үөрүү эрэ диэххэ сөп ха омуга мин аҕыһыммын эрэ таххыбыт киһибин онон олоҥхо диэри олоҥхоһутуйан истибэтэҕим көрбөтөҕүм ол гынан баран былыргы абыычай баар этэ. Дьэ ыалдьыт кэллэ даҕаны эбэһээтиннэ таабырыннаһаллар, ыалдьыт кэллэ да түүллэрин дьүүллэһэллэр, тойонноһоллор. Итиэннэ буоллаҕына ото дьэ кэпсээннэрэ-ипсээннэрэ барыта урукку кэмҥэ быһыылаах арааһа барыта абааһы туһунан ону истэрбитин дьиктиһэ билиир этибит. Дьэ онтон ол ити мин уоннаах эҥин буолуо дьэ дэдэкэ Кэлэн ити таҥарабыт диэбиттин таһыгар кыырбыта ойуун. Ол интэриэһинэй да эбит этэ олох харахпар бу баар курдук биэни үүтүнэн ыһара интэриэһинэй ону куу-хаа дии-дии хайдара бакыччы үттээн күн диэки көрө-көрө туу били дэйбиирэ быһыылаах далбаатанарын уонна дүҥүрүн охсорун өйдүүбүн. Үчүгэй үтүктүбүт киһи буолла. Мин буолла онтон дьэ ол үтүктэммин мин Оҥоргу өттөр олоробут. Ону хас ыһыы аайы дэдэкэн үтүктэн кыыра ойуун буола кэлэбин. Үс саас дьэ хоттуоскаларын уонна бурдугуһааччылартан ытыс били кутуу бурдугу кутан ол аата ойууннарыгар туохтаан биэрэн ыыталлар. Ол туһугар үс саас дьэ ийэм миигин тэрийбитэ диэххэ сөп. Алдьаммыт хобордоох Уонна бала аҕам хахыдаан кыбынным даҕаны дьэ ханна ол били холгуостаахтар ыһыыга кэлэллэрэ дьэ кэлэбин оо дьэ дьэ кэбитиһэр диэн ол дьэ улахан ити барыыһа оҕонньор талах диэки барар онтон дүгүр оҥорор ол талаҕы бу эриэннээн быһаҕынан түргэн түргэн маадьы хотор дьэ эриэн талаҕынан ол адьабы хобордоохпун оххо куу-хаҕа диэн дьэ эриэн бураан күн диэки көрө дьэ ол абыраналлар аҕай Дьэ онон били аһаабытым диэбиккэ дии ийэм эрэйдээх ол түөрт улахан хотуос биэрдэхтэринэ биирдии хоттуосунан миҥҥэ кутан дьэ улахан ол туохтуу аһаатыбыт иэтибит ааттанар этибит ойдуна үрдээх ото бэйэм учууталлаабытым учуутал учууталлаан пенсия тахсыбытым төрдүөн алтаһыл идэбинни историкпын ону дьэ бу хайдыы эмиэ биир көрүҥэ эбит этэ ол хайдыыбыт диэн туох таҥара дьиэлэрин барыта урусхаллааһын хайдыыбыт диэн тугу да итэҕэйимэҥ ол диэн дьэ биһи биэнньэрдэр октябренактар биэнньэрдэр хомуйуустар ураа уонна барыта туох туһунан бо тугудан итэҕэлтэн тэйиппиттэрэ ол иһин биһи тугу да билбэппит конечно дьэ билиини төһөргүтүллэн тоҕо эрэ ис-хаан бу итэҕэлбитэ түргэн маадик кэллибит. Биһиги бары итэҕэй-итэҕэйимэ тоҕо эрэ. Отоннуга эбитэ буолуо, мин просто барын итэҕэйэбин, отугу да көрбөтөм, истибэтэҕим да буоллар баар эбит. Көлүөскэ холобура били маннык көлүөскэҕэ киһини көрөллөр О чахчы көстөр эбит, илэ чахчы. Тыас баар эбит, илэ чахчы. Түүл дьиҥнээҕинэн олох курдук түһүүр эбиккин. Ити мин бэйэм билинэрбинэн. Ол гынан мин туох да ол төрүтүм эҥин миэннэрэ вообще ол аҕам вообще Өлүөхүмэттэн төрүттээх оҕонньор бу Бэдэрээс оҕонньор Подрядцев. Манна 18 сыл хэбиэттээн олорбута, онон дьэ Эбиэт кыыһабын диэн ааттаахпын ээ, онон мин хулуусарбайдар дьиэ кэргэҥҥэ курдукпун быһыылаах. Абааһын айыы хомуйуус. Аха, хомуйуус. Онно билигин да хомуйуспун, конечно, до гроба. Аха, ол идеал коммунистов тыыннаах бөҕө буолла ити бэһэ Октябрь революцията парааттаабыттара астык баҕайы ити тоҕо урукку сылларга суох курдук этэ ити хаҥа президеммит. Били аныгылыы уонна вообще тугу да отрицайдаабат эбит историяны. Была история сама такое событие, ону урут хотон кэбиһии ити куһаан эбит. Хайдыы хаһан баҕарар палка на двух концах дии. Холобур ити уубут киттирдэҕин ити алмааспыт көстөн көстүбэтэх буоллар дуу диэх курдук. Потому что алмааспытыттан биһи туһанарбыт дьиктаах ийэ курдук хахалар. Холобур хаха иһирэ. Оттон уонна ити дьэ таабырыын таабырыыннар ити мин иһиэним билигин таабырыыннарга дакылаат реферат суруйа сылдьар. Ону ол ийэм ийэм ончу хаҥата суох онон мин ити ийэм таабырыынныыр, аҕам таабырыынныыр диэн тугу да этэр кыаҕым конечно. Онон бэйэм дьэ дьиҥнээх хэбиэскэ оскуолаҕа да школаҕа эрэ билии ылыыбынан һырыттаам олордоҕум да былыргы обычайы билбэппин. Ото бу хөргүтүллэ олоҥхо олоҥхону аны туран буоллаҕына биһи олох үчүгэй олоҥхону өтө олоҥхону истибэтэхпит буоллаа да окнам ити телевизорга аһаа радиоҕа уонна ити бу кыргыттар ити кыталыкта көтөн ааһалларын курдук. Холобура олоҥхо ис хоһоонун түргэн бадыгылыынар эбиккин. Хаһан истэн курдук. Онон биһиэхэ хааммытыгар баар эбит. Онон дьэ баһыыбаларыҥ бу хөргүтэ сылдьаата былыргы хахалар дьиҥнээх ис олохторун ис хоһоонун биллэн турар итини тыыннарын таһааран ити олоҥхо барыта суруллар эбит. Онон дьэ дьиҥнээхпит уруккубут дьэ тилиннэ диэн мин онтон үөрэбин эрэ. Махтал буоллун барыгытыгар. Аҕам быраата оҕонньор Махымов Николай Михайлович диэн убайдаах этим. Ол кини кэргэнэ Хочо Уһун Күөл кыыһа. Ким? Максимова Матрена Гаврильевна диэн. Горохова Зинаида Николаевна мамата. Мамата. Ол кини манна 16 ааһыгар хүктэн кэлбит. Ол кэлэн баран кини убайбар махтанара диэн эмээхин хара кырдьыа дылы махтанар этэ. Ыһыахха булгуччу Тойбохойго бараллар үһү. Биирэ маҕан аттаах үһү, биирэ хара аттаах үһү. Ол аттарын медиа атынан сылдьар этибит диэн. Уонна дьэ бараммыт олох кини хаҥаһым туохтыыра диэн дьэ оҕолор бу котокулар дьиэлэригэр хааллаттаан бараммыт ол икки оҕонньор да эмээхин ыһыахтыы баран хаалар этибит диир икки хонукка да оҕолор бу бэйэлэрэ олороллор этэ диэн ааттыыр. Көрдөрүөн котоку. Уонна ол баралларыгар Ото дьэ чыыстаһа халыа эмээхин олорон ааспытым буһуох буолбутун кэннэ биирдэ ити мин билигин хомойобун тоҕо диэтэххэ кини ол барарыгар эбэһээт киэһилэлээх алаадьы оҥорон ол ыһыахха ыһык гыналлар ынтах иирбитин аһатабыт диэн ааттыыр этэ. Уонна ол хаҥаспын ханыырым диэн туох баар ити туос иһит, мас иһит барыта киниэхэ баар этэ уонна бу Арыылаахтан бу Хордоойго көһөн кэлиэр дылы биэ кымыстыыллар этэ бастайанна уонна ол хаҥаһын бу Һунтаарга ол кыыһыгар кэлин кырдьан кыыһыгар көһөн киириэр дылы постоянно тар оҥорор этэ туораттан булгуччу тар оҥорор этэ Уонна кини уратыта диэн дьэ ити отунан эмтиир этэ уонна эһэ ыатын наһаа үчүгэйдик олох туттар этэ. Ол биһи кыраһы дьан ыарыйдахпытына ону били аһыы баҕайы ону иһиэбэккэ ол биһи туох хаппырыстанабыт. Эһэ ыата үөһэ. Ыатын кытта эмиэ туохтыыр этэ. Уонна үөһэ. Оны иһиэннэрин даҕаны кэлин ол туохтыыр этэ, ыһылгы ыһыатынан, эһэ ыһыатынан булгуччу олох хөтөлүннэхтэринэ эҥин ону туттар этэ. Тоҕо диэтэххэ оҕонньор ото хара өлүөр дылы илиитинэн үлэлээ сылдьыбыт оҕонньор. Уонна бэс сулуур этэ дии. Туохта бэс сутукатын ол тарыгар кутар этэ. Бэс сутукатын хатаран баран иһинньэ биһиэхэ хааһылаан иһиэтэр этэ. Кэлин бу манна Хортоҕойго көһөн кэлэн баран үөрэнэрбитигэр ол мин хаҥаспын ити күөх алаадьы диэн арааһа ол киэһилэлээх алаадьыны этэллэр эбитэ буолуо киэһилэни элбэхтик куттаххына кырдьык көҕөрөр алаадьы киэһилэ киэһилэни кини ону наһаа туттар этэ хатарар да этэ уонна ол туохтуур этэ. Уонна ол тарыгар буоллаана дьэ булгуччу балык кутар этэ. Балык уҥуоҕун ду бэйэтин? Балык бэйэтин кутар этэ. Анаһана тахха туох. Мунду мунду. Мундулар, мунду. Мунду. Аха, туох үрэх үрэх Онто боллаана хымнаан хаалар. Тарда туох сыырыгар буһаралларыгар уҥуоҕа эҥин ола хымнаан хаалар этэ. Уҥуоҕа суох буолар этэ. Бу бүгүҥҥү тэрээһин туһунан бу ыалдьытта кэлбиттэрэ уонна олоҥхо ыйа бытта дии. Ыйа хаҕаламмытынан сибээстээн бу кэлэ сылдьабыт диэбит да ол күн хайдах ааһан эрэрий уонна бу дьиэ хас сыллаахха киирбитэй уонна туох түмсүүтэ тугунан дьарыктанаҕытый? Ото биһи бастатан туран бу бүгүҥҥү көрсүһүү биһиэхэ соһуччу буолла. Биллэн турар бу биһи Бүлүчээҥҥэ бу балаҕан 12 сыллаахха тутуллан бу Хахаһаргыта диэн түмсүү үлэлиир дьиэбит буолар. Уонна ото бүгүҥҥү тэрээһин бу манна буолбута эмиэ ото биһиэхэ үөрүүлээх. Олоҥхо декадатыгар ото бу тахха дьыбдыырдьыттарбытын барыгытыгар биһи махтанабыт бу түмсүүм аатыттан. Уонна тобу дьиэбит эппиппит курдук ити биһиэннэн дьарыктаммыппыт 2001 сылтан ити дьарыктанаммыт бу үлэлээн кэллибит. Бу үлэлээбиппит тухары оттон үс улуус норуотун маастара таҕыста. Икки республика норуотун маастара таҕыста. Уонна өссө таһалгыы таҕысарбыт ханнык диэн биһиги ааспыт ол гынан баран туох 58 сыл 58 саастан аҕыһын ууга тылы хаастаах дьоннор мустан үлэлиир Детсадка. Детсадка үлэлээбитиҥ да? Детсадка үлэлээбиттим балыыһаҕа Уонна то бу биһи хаха тиэннэн дьарыктаммыппыт диэн бу биһи ола традиционный бу хаха ииһэ буолар отону тарҕатаары буолар дьарыктана сылдьабыт Оскуола оҕолоругар эмиэ оттон куруһуогу ыытабын, билимниир киһим оскуола эмиэ оҕолорго куруһуогу ыытан дьарыктанар. Онон ото бу кэнники бу дьарыкпыт ыччаппытыгар биһиттэн кэлиҥҥи көлүөнэ хааллар диэн үлэлии-хамсыы олоробут. Бу балаҕаны туттарбытыгар кэргэним түмсүүлээх Хахаһаргыта диэн ол түмсүүнү түмсэн дьиэбэритигэр үлэлииллэр этэ. Туспа дьиэлээхпит, балаҕаннаахпыт буоллар диэн баҕа санаатын эппитэ. Инньэ гынан 2009 сылтан маһын кэрдэн аҕалаан, билиэт ылан маһын кэрдэн аҕалаан Аҕалаабыппыт, онтон ол чааһынай киһи тутарыгар киирэрэ эҥинэ үбэ-харчыта кыаттарбакка 2010 сылга манна холлооһон эргийбитим. Онтон эмиэ атыбахтаан 11 сылга муостатын эҥин маһын бэлэмнээбитим. Онтон 12 сылга администрация били маннык чааһынай туохтарга түмсүүлэргэ эҥин көмөлөһөрүгэр кэмигэр түбэһэннэрин оруобуна хаччы биэрбитэ 100 тыһыынчаны. Инньэ гынан уонна үлэһиттэри булан биэртэ. Көмөлөһөөччүлэрин көмөлөһөннөрөн үлэлээн инньэ гынан олор күүстэринэн одноклассникам да Лаппоста оҕоддана табаарыһым Потапов Евгений Елизарович буоланнар да кэлэн үлэлээн бүтэрэн үлэҕэ киллэрбиппит уонна ол ньагынан тыһыынча кылга үлэтин аҕалаабыта балаҕаммыт. Уонна то билигин төһө туоҕуй ырыылааҕый төһө маны төһө элбэх мероприятие буолар төһө мусталларый Ото нэдиэлэҕэ биирдэ ардылара түмсүүлэр кэлэн үлэлээн бараллар. Уонна бары иһиэннэрин эҥин көрөллөр дьиэлэригэр үөһүлээхтэр сорохторо сорохтор үлэлииллэр. Инньэнэн дэлэ биирдэ түмсэллэр. Онтон сылдьааһын өттүгэр буоллаҕына дьон мантан кэллилэр даҕаны балаҕан диэн манна таарыйбакка ааспаттар. Арыт иһэрэтэллэр кэлбит дьоннору администрация эбэтэр кулууптар эҥин кимиэхэ да кэлэринэн оскуолаҕа кэлбиттэр эмиэ иһэрэттэхтэрэ арыт олохто иһэрэтиитэ суох кэлэллэрэ дьоччоҕунан быһылыыта хоруҥ түбүк бөҕөтө буолар. Отума маны кэргэним онно ол одноклассницаларым, табаарыстарым, балтыларым, эдьиийдэрим эҥин курдук. курдуктар. Бары түмсэн сылдьаллар курдук. Инньэ гынан ол бэйэм кыһаллан кимтэн да харчы да көрдөөбөппүн. Холобура манна кэлэн сынньанан ааһарбыт дьон үөрэн-көтөн бараллара миэхэ улахан бэйэбэр дуоһуйууну биэрэр диэххэ. Бүлүүчээн нэһилиэгин ытык кырдьаҕастарын кытта ирэ-хоро кэпсэтэн, улахан ыксалынан ыаллыы турар 115 киһи олорор Наахара нэһилиэгэр тиийдибит. Манна Саргылаана Генерова салайааччылаах олоҥхону толорооччулар бөлөхтөрө кэтэһэн олороллор. Көхтөөх, эдэр элбэх оҕолоох ыал ийэлэрэ үөрэ-көтө көрүстүлэр. Бөлөх улуустааҕы Олоҥхо дойдутун Оһуордаах оонньуута фестивалга кытта киирээри бэлэмнэнэ сылдьаллар эбит. Александра Яковлева тойугунан, Туйаара Алексеева алгыс тойугун уонна сөптөөх тыыныга ыыппыт маастар-кылааһын олус интириэһиргээн иһиттилэр, кытыннылар. Бөлөх кыттыылаахтарыгар Александра уонна Туйаара олоҥхо тойуктарыгар биирдиилээн дьарыктары ыытан практическай көмөнү оҥордулар. Көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэс санаалаах күн өркөн дьонноругар сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын, алгыс тойукпун эһиэхэҕэ анаатаҕым буолуохтун. Дьэ Бүгүн биһиэхэ манна Наахара нэһилиэгэр кэлэн бу эдэр эрчимнээх кырдьык даҕаны саха тылын, саха олоҥхотун кырдьык бу билигин бу бүгүн күҥҥэ дылы илдьэ сылдьарбыт олох наһаа үчүгэй бу кыргыттар эдэр кыргыттар кэлэн биһиэхэ манна кэпсии-ипсии сылдьаллара бу Сунтаар улууһун олоҥхотун дьиэтиттэн кырдьык олоҥхону кырдьык илдьэ сылдьаллара наһаа үчүгэй уонна бу кырдьык наһаа үчүгэй проект диэн этиэхпин баҕарабын. Олоҥхо туһунан бу киһи биир киһи олорон эрэ хас да образка маннык түһэн ити туойарыттан киһи оҕор онно киһи холобура маннык эдэр дьон толороро хаҥаны элбэҕи мэлдьи эбэһээт олоҥхону хастаах киһи толорор диэн эрэ токкуйдаах буоллахха билигин эдэр киһи толороро истиэх үчүгэй уонна холобура маннык бу кэрэҥ толороругар холобура кини бэйэтин олох толлубакка бу эр киһилии хаҥаран туойарыгар киһи Улууспут саамай уһук сиригэр турар кэрэ айылҕалаах дойдуга эдэр ыаллар хаһаайыстыба тэринэн, дьиэ-уот туттан олус көхтөөхтүк олороллорун кыргыттар астына кэпсээтилэр. Ыраах олоробут, аҕыйахпыт диэн толлон турбакка, улууска ыытыллар араас күрэхтэргэ барытыгар көхтөөхтүк кытталлар. Биир күннээҕи айаммыт табыллан, утуйарбытыгар дьиэбитин этэҥҥэ буллубут.